Kechengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji labangke Orunodoi 3.0 mate Orunodoi non ke akimi ke-apply a-date lapen kopipi a-documents nangma laso details nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum details mate klardak alam kaike ason laso video arlo si thek pon long ikpo. Lapen nanglitum lasonson update kelongverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon. Latest update kelongverji aphan bell arjan theklongji hadak sitame nanglitum ber pon ikdenon. Tangte Orunodoi 3.0 mate Orunodoi non akimi ke-apply aputhak le lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non pathek pen chethan ponlonang Assam Orunodoi Asoni 3.0 aputhak le mate Orunodoi 3.0 aputhak. Lapen kedamtang ahut laso Orunodoi labangke penang an abang abangpi atum longdun iklo. Lapen kechengsi labangke 830 rupees lapen puthot dak pabat ponthulo 1250 rupees. Lapen non akimi mate 2024 pen labangke dak 14,000, diak tha 1400 ansi pabat ponpo puta dak update abang piponlo. Lapen scheme amen labangke kadokave ta chinilo, Orunodoi 3.0 lapen Assam government ahin pensi launch ponlo lapen dak beneficiaries labangke for family of the state lapen benefit labangke under this scheme the female head of the family will receive financial assistance monthly mate hem along pen inutvet abangpi si longdun chotpo, head female head abangsi longdunpo. Lapen lason athak dak application mode labangke online si jokdun nangpo mate apply nangpo lapen offline a-process ta do. Lapen state labangke Assam lapen year labangke 2024 lapen official website non dak release ponpelang lapen pi ponpelang. Lapen Orunodoi Asoni laso ale kelongji aphan kopipi si keklem nangji ma pulo tangte nanglitum permanent resident of Assam, Assam arlo kedo abangpi atum nangpo lapen the female head of the family is eligible to apply under this scheme lapen hem along pen koson lapupo, arta kedo muchet abangpi si laso scheme abangke apply dun long chotpo lapen the annual income of the family of the beneficiary must less than 2 lakhs rupees mate income labangke annual income mate ningkan isi along 2 lakhs pen akekom atum ke income atum si longpo lapen the family must belong to the rural community of Assam. The applicant should have their bank account do nangpo. Lapen puthot neli dak update puthot kelong pon ateng pulote non laso aningkan pen abangke 1400 ansi long pon ikpo lapen documents kopipi si kenangji ma pulo tangte Aadhaar card, bank account lapen mobile number, email ID, residential proof lapen marriage certificate, domicile certificate extra lapen kaprek kaprek sitame dak alanglitum hang pon iklo lapen nang ikpo pulo. Lapen puthot dak update akimi labangke lasonlo. Kedamtang ahut ko-an ma Orunodoi Asoni kelongtang alanglitum sita Aadhaar card pen ration card jongsi link ave pulote alanglitum non September pen abangke laso ale abangke alanglitum abangke longdun ik-elo puta neli ahin pen sitame update abang long ponlo. Lapen komantu pensi laso Orunodoi Asoni labangke ke-apply kechengji ma pulo tangte labangke non la August lo mo achiklo penlo September achiklo pensi ke-apply abangke cheng pon ikpo. Lapen documents abang lasonlo nanglitum Aadhaar card pen ration card labangke link dovek nangpo. Jongsi link ave pulote nanglitum laso ale abangke longdun ik-edetpo. Lapen laso alam abangke neli karjulong pon labangke patumi akehai Himanta Biswa Sarma ahin pen kaningje pon si neli sitame karjudun ik longlo lapen nanglitum sitame non details lapen klardak alam nanglitum lang pon lang iknon lapen arju pon iknon. Orunodoi 3.0, অৰ্থাৎ অৰুণোদয় আমি প্ৰথম আৰম্ভ কৰিছিলোঁ 19 লাখ হিতাধিকাৰীৰে। অৰুণোদয় 2.0 আমি সামৰি লৈছিলোঁ 27 লাখ হিতাধিকাৰী। এতিয়া অৰুণোদয় 3ত আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে আৰু আমি 20 লাখ হিতাধিকাৰী এই আঁচনিৰ আমি অধীনলৈ আনিব খুজিছোঁ। যদি 20 লাখ হিতাধিকাৰীক এই আঁচনিৰ অধীনলৈ আনো, তেতিয়াহ'লে এই আঁচনিৰ অধীনত বেনিফিটেড পৰিয়ালৰ সংখ্যা 47 লাখলৈকে বৃদ্ধি পাব। আমি অৰুণোদয় 2.0 আধাৰ আৰু ৰেচন কাৰ্ডৰ লগত জড়িত নাছিলে। তাৰ কাৰণে মই যোৱাকালি, পৰহি যেতিয়া উপায়ুক্তৰ সন্মিলন আৰম্ভ হৈছিল, মই কৈছিলোঁ যে কিছুমান অৰুণোদয় হিতাধিকাৰী অবাঞ্ছিত লোকৰ হাতলৈকেও যোৱাৰ কিছু তথ্য আমাৰ হাতলৈ নিৰ্বাচনৰ সময়ত আহিছিলে। সেইকাৰণে এইবাৰ আমি সিদ্ধান্ত কৰিছোঁ যে অৰুণোদয় আঁচনিটো পাবৰ কাৰণে ৰেচন কাৰ্ড থাকিবই লাগিব। আৰু যদি ৰেচন কাৰ্ড কাৰোবাৰ থাকে, তেতিয়াহ'লে তাৰ আধাৰো থাকিব লাগিব। অৰ্থাৎ Orunodoi will be linked with Aadhaar and ration card. সেইকাৰণে বৰ্তমানলৈকে পাই থকা অৰুণোদয়ৰ হিতাধিকাৰী আৰু নতুনকৈ 20 লাখ যি হিতাধিকাৰী হ'ব, তাৰ কাৰণে এটা নতুন নিৰ্বাচনী প্ৰক্ৰিয়া এটা আৰম্ভ হ'ব। অৱশ্যে যেতিয়ালৈকে নতুন বেনিফিচিয়াৰী নিৰ্বাচন নহয়, তেতিয়ালৈকে পুৰণাসকলে অৰুণোদয় পাই থাকিব। কিন্তু যেতিয়া নতুন হিতাধিকাৰী হ'ব, বৰ্তমানে পাই থকা সকলোৱে নাপাবও পাৰে। যদি তেওঁলোকৰ ৰেচন কাৰ্ড নাই বা তেওঁলোকৰ আধাৰ নাই, তেতিয়া তেওঁলোকে নাপাবও পাৰে। অহা ছেপ্টেম্বৰ মাহৰ পৰা আমি অৰুণোদয় হিতাধিকাৰী 0.3ৰ কাৰণে, অৰুণোদয় 0.3, এই হিতাধিকাৰী নিৰ্বাচনৰ প্ৰক্ৰিয়াটো আমি আৰম্ভ কৰিম। আৰু এই কামটো যাতে খুব সুষমভাৱে, কাৰণ অৰুণোদয় হিতাধিকাৰী প্ৰায় ডাবল হৈ যাব, আজিতকৈ দুগুণ হৈ যাব। আজি 27 লাখ আছে, তেতিয়া প্ৰায় 47 লাখ হ'ব। ডাবল নহ'ব, অকণমান ডাবলতকৈ কম হ'ব। গতিকে এইবাৰ যাতে অৰুণোদয়ত প্ৰত্যেকটো ৰেচন কাৰ্ড থকা পৰিয়াল, প্ৰত্যেকটো হয়তো নহ'ব, 80% হ'ব, ৰেচন কাৰ্ড প্ৰায় 55 লাখছৰ আছে, আমাৰ অৰুণোদয় 47 লাখছ। কিন্তু যিহেতু অৰুণোদয়ত ক্ৰাইটেৰিয়া আছে, চাৰিখন গাড়ী থাকিলে নাপায়, মন্ত্ৰী MLAৰ পৰিয়ালে নাপায়, পঞ্চায়তৰ পৰিয়ালে নাপায়, সেইকাৰণে আমি ভাবিছোঁ যে 47 লাখ will be a sufficient number যোগ্যজনক দিবৰ কাৰণে। আৰু তাৰ গোটেই নিৰ্বাচনৰ প্ৰক্ৰিয়াটো আমি ছেপ্টেম্বৰ মাহৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম। To change your